Salutacions des del jardí de l'Ajuntament de Sant Esteve de Sarrueres. Gran moments del català. Buenos días. ¿Qué tal? Mucho gusto, encantado. ¿Nos podía decir dónde está la calle Sarmiento? Înainte, 2 străzi la dreapta, vine o curvă, o stradă mai jos, aici está la casa. ¿Lo has pillado? El nuevo Madrid está lleno de catalanes. Quins nasos. ¿Cuánto llevamos de parto? 4 horas y media. Bueno, haga usted el favor, Pepa, de darme el informe que yo vea esto, porque esto no es normal, ¿eh? No es normal. Vale, ya está, ya lo tengo claro. Esto está claro, ya esto sale ahora seguro. Mira, ahí está. ¡Ay! ¡Ya está aquí! ¡Ay! ¡Ay, qué bonito! ¿Cómo lo ha hecho, señor? Porque he visto el informe y esto es rápido. La madre Montserrat, el padre Josep, el niño era catalán fijo. I fins quan ha de durar la broma? Si no estoy poseído, ¿por qué hablé en latín? Pospane, tidulebune, puine. Que yo no sé latín, Luca, no tengo ni puta idea de latín, que yo estudié FP de electrónica. Mira lo que dice aquí. Aquí es. Mira, aquí. Los poseídos suelen hablar idiomas que no conocen. Que te la vienes, moreno, para que te la diga. Como el latín, el arameo. A ver, un momento. O sea, latín. Podría haber sido catalán cerrado. Eso que dicen que la gente está en contra de los catalanes no es verdad. Gran moments del català. ¡Adelante! Yo no soy franquista, pero yo digo España una, España grande, España libre. ¡Son unos traidores! ¡Viva España! ¡Viva Franco! Aquí están los héroes. ¡Viva la bandera! Esa bandera ya no está de moda, que vas con el pollo puesto. Está segura, esta es la original. Esta es la original y la de los patriotas de verdad. Cataluña siempre ha sido de España y tiene que ser de España. Y que yo me considero primos y hermanos de los cataluñenses. Algunas de las cosas que he visto hacer no son como para estar orgulloso. Franco. Sí. Pues muy bien. ¿A dónde le van a poner? Don Francisco Franco. Juan, por Dios. Y el águila. Cambió todo. ¿Sabes lo que me gusta? Que estáis mucho más los jóvenes aquí que los viejos. Allá va. Ojalá se les hubiera visto la cara.